Malawi Brief. Loya akamangira akuwunikira vuto lenileni limene Amalawi ali nalo lomwe likupangisanso kuti zinthu zambiri zisamayende m'dziko muno. Iyeyu walankhulaponso pa skando ya landlord agwamba. To discuss landlord. Timati celebrity gossip. But this celebrity gossip is very important because Gwamba si Anthu wamba it. They are not only celebrities, but the celebrities that are enjoying misongo yanu kumantambiri sumaziwa kuti what they show out there chuma chimene amaonesa kamena kuchita bwino kumene amaonesa iwo amaonesa kuchita bwino from ndalama za inu iwo ajani malondire, you know, they wash money, they clean the money, they launder money for people with their connections in Gwamba, also different politicians. And so I have said to you repeatedly kunena kuti ndalama zambiri majority of people amene akubera ni ndalama amala akubera ni misonko yanu ndalama atu akazi anu or mabadi or mahule or akazi awamba akazi amu street ndikanena izizi ena amazaona ngati ndingokamba koma umbu nokha utani akubwera, you know. And ndalama zanu amadya ngati makaka ndalama za inu zimene zikusoweda ma forex imene ikukanika head ikukanika imene mukulephera inu ma Gen Z kuti mulipire mayeso kuti inu abambo ndi amayi kapena family yanu kuti mujese ifanya ka business kanu kamene kamasowa forex kuti mupeze forex imene simukupeza koma inagwamba amapeza forex imene kusanton. Like this seems like a joke. This seems like, but this is the reality of Malawi. Kunena unena kuti tagulisa dziko fajo. Like this is serious. Like this is serious, you know. But I do not have the energy to talk about these issues. These are issues that need a lot of attention, and they need me to be, to be energetic. You know me. You know, I put my heart to a conversation. I don't just, want to talk on the subject. So I want to apologize. Today it's not gonna work today. I was tempted to bring in a different story altogether, a different issue. Komano palibe chinthu chimene ndikuchiona kuti ndichochapa mwamba kapena choti tingocheza chifukwa ifeyo sinthayo kuti tizicheza pa ndimaona ngati kuti we don't have time to chat tibe nthawi yoseweresa, we don't have time to waste. We don't have time to waste. Komano there's one thing that I can say, perhaps. Then kupange no so my guys. Kateo panoba ya nyamuga. Majority of kateo ya nyamuga ilu kumoroko. Ikupita kumoroko. Ena Afrika kare kumoroko. Musa dipase nkhani kumoroko. Musa bange behave yourself. We don't want we don't want to talk about you. And be in your hotels. Ndamfa zambiri mbizi mezuitika ma hotel. It's just too much. Like, can you just behave? We want to focus on the scorchers. We want to focus on the girls. So in your kateo, mwanyamuga, mwapita kumorongo, musa dibwelesele people zoipa, agalo inu, anthu oipa inu, asatana. Don't, basi na skando basi mufuna kumene kuja mwaitane, ma girls aja, mwabwelesele fotu kaya mukuna ngatiya mufuna musokoneze kampu. Don't distract our girls. Can you, inyo mpira umamenyido inu kulibe kumorongo kota asien like these girls to play. So the scorchers focus. Focus. The nation is behind you. It's not just the cartel you may have Morocco. Cartel you may have. Oh, so it's not everyone that has gone to Morocco that is cartel. But easily, the cartel can easily afford a plane. It's not easy to afford a flight to Morocco. And the trip is so long because we are not connected to Morocco, unfortunately. And that can bring its own conversation, just how it's difficult to get to Morocco. It's easier for you. You see, it's easier for you to come to Europe. It's easier for you to go to UK than it is to go to Morocco. Do you know how that bad is and how crazy that is? We don't really engage in real issues that affect us, that should affect us, that should concern us. And this is no surprise. One thing though, I will leave you with to reflect during this weekend. While we watch the Scorchers, all of us, we should pray for them. We should watch the match on TV
because we need not only at this point, even while they are waiting, I would also have some mimba, my scooters, you know. My friend is saying that we would also have some mimba, my scooters, these beautiful girls at this point. So I'm saying not just at this point. Musa passe pakada as my meanwhile, even after this. You know, akamabila mujamena jamuateleze mambo ina nisa mea belege mimba kwa player wa scooters amangidwe. My parliamentarians, can you make a malamua just abangoza? Acha mutangudi. Zibambo ina nisa ka wakunja ka umala mea belege mimba kwanzi sika player wa Afcon, wa Afcon player wa scooters apaside mimba akapasida mimba amangidwe zibambo ina nisa. You know, because we need to protect these tukufunika titeteze azimaya amene wawa unena udi mpaka anakuja ni ku Brazil my guys are kupita kufa they are going to Brazil ndipo ku Brazil kujatika Vuto timu yose will be wanting to beat Malawi ka ndipo tukwenda kuchikonzekera 40 matimu yose azikaopa Malawi zina ngati ndife ma champions aku Africa aba batu olommawa titati olosande titati tisawini if we are the champions because how dare you kumanina the Scorchers Africa final City Roller unena uda lose tipanga ziti zose zimene timakwanisa ife ngati Africa kupemphera kulimbikira pa ground zose kupanga zote. So mafuna kupereka point imene yonena kuti amene muli ku Morocco osapanga jina mbalala musasokoneze muzipanga zanu celebrate whatever you do zanu timaziwa zakumbali zimene mumapanga ma ceremony zanu zochitika zanu sikuti kuziziwa kuziwa zimene mapanga pangani but don't involve our girls komanso sizokhazo wanena iweyo nzangawe za mimbazo matenda omweyo musawapase chindoko chosathacho chindoko kumamba za kublanta kunayamba chizonono choti mankhwala sichikumamva. Do you know that kumamba chizonono choti mankhwala so don't give you know even magazi odabwisa magazi you know, don't touch these girls. Just leave these women alone, please. Yeah. So, farm president, leader of delegation, Feridosi, Kwimisani Jezo, ateteze na tika na utambozotu mumalo ma hostel, mabezodi, not my hostel, ma hotel rooms, mabezoda enagaji sawa, kwabira menu mafuna, kwabalisa tika na. Don't allow these things. You know, if you need to use the police is available, all that. Even Zodiac can report kunena maliseja ya kusowa ujani kulowa shiri kunsanja kuti maliseja ya kusowa Zodiac you think that's normal? Ini mwana udi ndi normal kuti it's normal kuti a reputable publisher a YouTube media house ngati Zodiac ndikupanga report kunena kuti maliseja ya kusowa mukanza kuti zimene zonza normal. That should tell you the level of ignorance, how our country is moved by emotions. Could it many Zodiac ikabange report kunena kuti maliseja ya kusowa kujikwa. You know what's funny? Maybe most of you did not observe this. Obviously, this is my observation. Pa video imene kapena kuti pa post imene mtolankhani wa Zodiac ananena kuti maliseja ya kusowa kujani kunsanje kulowa shire. Panali comment pa Facebook paja from munthu oti naphunzira naye ine kuchanko ndinankamenya naye Chanko FC. You know, he was a very good player. Ndamuyiwala dzina lake maso ndisamutchule to protect them. Chifukwa imene yonse corruption ndi basi ndikuti ndopanda nzeru basi. Munthu amene inaphunzira naye zaka zanga ine ndinali Chanko limodzi ndikuti masewera Chanko FC limodzi. He was a very good player actually. A defender, a very good defender. Anapanga comment pa news ja Zodiac imene alimba unena kuti maliseja akusowa. Iyo ndo kupene koko, amakhala kujani, amakhala kujikwa, ndo akujikwa, ndo akulowa shire. Ndi anapanga comment kuti ndizoona adi maliseja akusowa adi izizi ndizoona. Wakuchankotu, ndipo anakonza straight. Anali olimbikira bwino ndipo I don't think kuti analimba nganalemba pa masabwina ndawiri atatu. Sana upanda nzeru at the Chanko level. But this guy commented pa page ya Zodiac atalemba unena kuti maliseja akusowa. Nene ndinamufunsa kunena kuti iwe waona maliseja watasowa adi sana yanke. Ani mamene ngene nazo zoti zinzawo jitsiro. Ndipo mpamene nazo zoti dziko lathu lili msabo. Our country is in trouble because they educated.
amene timadalira kuti anapita ku skuluwo ndi amenenso ali kuti ndi umbulu wopsa kwambiri. Because you know, when the Bible says uli ndi tsoka iwe Kolazimu, uli ndi tsoka iwe Bethsaida, chifukwa zimene waphunzira mwa iwe ena akakuti waphunzira mzinda wo bwezi kuti asinthika. What it is kunena kuti munthu amene waphunzira ali ndi degree ikaya ndi ma degree ndi akakhalanso wokhulupirira zikhulupiriro zamankhwala opanga basi mob justice mazoti mob justice imachokera kuti agogo awawa ndi afiti agogo awawa afiti ti aphe agogo awawa mpaka anthu ndi kuwapha mudzi muti. Zimene zijatu zimachitika kumuzi kuja because anthu a town ife timazikhulupirira. Inu mukuganiza kuti anthu akumuzi aja alibe abale awo a town. Why is it kuti anthu akumuzi aja sana sinthe chiganizo chawo chifukwa cha abale awo a town? It's because anthu a town aja they fuel that. Why? Anthu a town sapita kumudzi chifukwa kuti kumudzi kuja amaopa kuti akaphedwa. They don't take anawo kupita nawo ati akalodza. So the chikhulupiriro chawo fiti the belief in witchcraft is actually embedded in anthu adan antown ife anthu amene tinapita ku school anthu ophunzira afe ndi amene timapitiriza chikhulupiriro chonena kuti aufiti chenja. So as gogo jaga maphedwa, yes amaphedwa ya kumuzi for the government is far away. Are you getting it? The reason why people die or they are stoned kumuzi kuja more is because the government is far away. The police are far away from the people. Ntaona mujamuka yamba chipolo ya police ajama za turugira. So I blame more. We don't address the issue properly. Illiteracy levels. What is illiteracy level? What is illiteracy? Even the literacy level is a problem. You know, population can't Ophunzira. Ndiko Vuto so ndiko Lalikulu. Population can't Ophunzira. Zimene na Ophunzira so and this many makhulupirira. It's not even good. So, hey, njiro ndionena kunena kuti tukuyenera kunena kuti samango yangana. We should not deal with these issues blindly, you know. Ndichifanya kedu kuthana ndikatangali ndikovuta. It's not easy. Koma ti sititopa. Koma kuthana ndikatangali ndikovuta chifanya zoti even the educated masses, it needs education. Even amene anapita ku college, amene anatenga degree, akufunika so maphunziro apadera. Then zimene zimapese kuti basi, you know, it's problematic. Money laundering imene machitika ku Malawi in other countries is not worth it to be called money laundering. Why? Because money laundering has to be sophisticated and well planned and well structured. Kumalawi kuja kuma mhala kutaba ndalama aba nkupitisa kwawa awandi kuzitenga kuzipanga kwabwe zile sasa. Like you know already kuti ndalama zachoka pawa zapita kwawa, ndalama zachoka kwa Kongo zapita ku bank ya FDH banki ampinga njira atenga ndalama zija ampasa Bushiri wampasa ndalama zija Gwamba watenga ndalama zija wabweza kachenji kamene wasana nako wapita ku Santoni kwa phakira mahule kumeneko chanja kudya life basi azibwerako abweraso kuti alibe ndalama so afuna so abangirani alowe mu system ina abange so money laundering because okay, this is one of the reasons why you're like iwe chanja wina amanena uda iwe Alexius manena ine ulindi ni money laundering ineyo menenda saukira. Okay, kunena kuti your money laundering doesn't mean that you're rich. Tom mpinganje and hambiri Tomu mpinganyira mamuona kumana he's rich and all that. And amena maziwa worth. And amena maziwa chuma manage maendera and holemea amena maziwa chuma maendera amaziwa da. So kuti ndo osauka Tomu mpinganyira. Kuma Tomu sudinga ngudi he's a billionaire in dollars. Oh, billionaire in dollars. I mean billionaire in dollars. You know billionaires in dollars. But anyway, this is not about Tomu. The point I was buttressing is the point that we need to be a nation that is moved by ration and not emotions. We are moved by emotions, you know. Tima kala and honena unena kuti timaganizidwa ngumbi. Timaganiza ngati ngumbi. Timaganiza ngati njuchi. Njuchi modzi kangosogwa zuzu. Osaziwa kuti kupita kuti we want to move in emotions and we want to move in a group. It's okay to be different and to think differently. Tiziganiza lesa kamati koma leno nyimbo zambiri zimene zimayimbidwa ndo yimba amene wawa amapanga promote kuti musamaganize. They promote you not to think. They promote you to also not ask questions, you know. So I just wanted to say that that's the only way. Osamaopa kudendidwa kuti ndi wansanje. Osamaopa zimene zizosinkhani ngati wewe ukuzolisiwa wansanje
palibe kuchimene ukwena kusuntha koma ngati uli wansanje usinthedi you should uzigunde pa mtima upange miyakupia ndachimwa kupambana komano thinking differently and calling out people and asking people questions about their worth sinsanje palibe. If you're asking people to explain their worth, to explain where they got their money, the money they are spending or the money they are saving, it's not jealousy. It's accountability. It's called accountability. These people call it jealousy because they don't know accountability and they don't want to be accountable. So that's when explain. My explanation. So anyway, za kandulu za Martha Jizuma ndi za nzanga uyu gwamba tikamba Monday.